Esta canción la tocaremos en la tonalidad de Do mayor. Usaremos el dedo índice para el espacio traste número 1, el dedo medio para el espacio traste número 2 y el dedo anular para el espacio o el traste número 3. Como pudieron escuchar, esta es una versión básica para aquellos que se están iniciando en la práctica del instrumento musical. Por lo que haremos técnicas sencillas, tanto para el punteo como también así para el acompañamiento. Y la recomendación siempre es no quedarse en este esquema, sino buscar otros elementos y a través de la práctica evolucionar y agregarle cosas nuevas a la interpretación. Aquí tocamos la primera al aire 4 veces, segunda cuerda, tercer traste, segunda cuerda, traste 1, segunda cuerda al aire 4 veces, tercera cuerda al aire, segunda cuerda al aire, tercera cuerda en el traste 2 y subimos a la cuarta cuerda traste 3. En esta parte tocaremos la segunda cuerda en el traste 3 4 veces, segunda cuerda traste 1, segunda cuerda al aire, tercera cuerda traste 2 4 veces, luego la tercera cuerda al aire, segunda cuerda al aire y nuevamente la tercera cuerda traste 2. Aquí tocamos la segunda cuerda en el traste 1 4 veces, segunda cuerda traste 3, primera cuerda al aire y luego la primera cuerda traste 3 4 veces. Nuevamente la primera cuerda al aire, segunda cuerda traste 1 y segunda cuerda traste 3. Aquí hacemos una pequeña pausa y tocamos este movimiento por separado. Segunda cuerda traste 1, primera cuerda al aire y segunda cuerda traste 3. Aquí tocamos la segunda cuerda en el traste 1, tercera cuerda traste 2, tercera cuerda al aire 4 veces, subimos a la cuarta cuerda traste 3, seguimos la cuarta cuerda traste 2, nuevamente la tercera cuerda traste 2 pero 4 veces, tercera cuerda al aire, cuarta cuerda traste 3, segunda cuerda al aire 4 veces, tercera cuerda traste 2, tercera cuerda al aire y segunda cuerda traste 1 en la tonal de Do. Bien, aquí empezamos a tocar ya el estribillo de la canción, segmento 5 para nuestra práctica. En la primera parte tocamos un puente, que es el conector entre la melodía de la estrofa y la melodía del estribillo. Y pasamos a tocar la escala de La menor. Segunda cuerda traste 1, segunda cuerda al aire, tercera cuerda traste 2 y aquí comenzamos a tocar segunda cuerda traste 1 4 veces, segunda cuerda al aire, tercera cuerda traste 2, segunda cuerda al aire 4 veces, tercera cuerda traste 2, tercera cuerda traste 1
Nuevamente tercera cuerda traste 2 y subimos a la cuarta cuerda también en el traste 2. Aquí tocamos la primera cuerda al aire 4 veces, segunda cuerda traste 3, segunda cuerda traste 2, segunda cuerda traste 3 4 veces, primera cuerda al aire, primera cuerda traste 1 y nuevamente la primera cuerda al aire. Y aquí nuevamente realizamos un puente. Segunda cuerda traste 1, segunda cuerda al aire y tercera cuerda traste 3. Como preparación para tocar ya en el área del subdominante, o sea, fa mayor. Aquí tocamos la tercera cuerda traste 2 4 veces, cuarta cuerda traste 3, tercera cuerda traste 2, segunda cuerda traste 3 4 veces, segunda cuerda traste 1, segunda cuerda al aire, nuevamente segunda cuerda traste 1 y tercera cuerda al aire. Aquí ya estamos llegando a la parte final de nuestra canción. No le realizamos la repetición de las primeras estrofas como suele ocurrir en las versiones cantadas, siendo esta una versión meramente didáctica. Ya ustedes a su estilo y con los movimientos aprendidos van a poder realizar esta adaptación sin ningún tipo de problema. Aquí tocamos en la cuarta cuerda traste 2, tercera cuerda al aire, cuarta cuerda traste 3, cuarta cuerda traste 2, tercera cuerda al aire 2 veces, tercera cuerda traste 2, segunda cuerda al aire, tercera cuerda traste 2, tercera cuerda al aire, segunda cuerda traste 3, 3 veces, pero el último lo hacemos de manera más separada. Primera cuerda al aire, segunda cuerda traste 3, primera cuerda al aire y tocamos, ya para finalizar, segunda cuerda traste 1, primera cuerda al aire, primera cuerda traste 3 y arrastramos a la primera cuerda traste 8, cerrando en este do agudo, haciendo un círculo completo en las notas que forman la tonalidad de do mayor. Do, mi, sol y nuevamente do. Y hacemos el cierre con la digitación del acorde de do mayor. De hacia arriba hacia abajo.